To pini nanglitum kopi athe si pherangke chopha pon iklo? Neli nanglitum aphan nangchopha pon athe ke neli jor puja ahut mane Budhbar arni mane sonjalo alam abang ke neli abang bor bak damjilo. Anke 7:30 pen anke Budhbar arni 7:30 pen anke alangliphan la neli chor aphan mane puja osomar aphan palangdun ma puja si neli mathalo he. Lasi mek-i dokok apot ne ta lo bor bang jene tene bak de pul bak ham telo mati. Anke hem meyang joilo. Anke arni kangsam su anlo. Ko la neli sopi akleng Serbon aphan ne charjulo. Nangpai nasi damlo pu jongthong si dam. Pulo jongthong neli chedamlo. Jongthong chedam pen jongthong damdet pen hadak ta ave puja. Nanglele puja. Anke lasi non neli abang ko he. Ko chedamthu hadak. Chedampo abang neli chedamthulo laso arni matlo he chedam ta. Chedam phetlo ne. Anke hadak ta chedampo ne ong apok ahemlo, ne pai chiklo ahemlo ne chehumri damlo he. Anke chehumri damdet pen alangli no ne pisolo, ne chorlo he labang. Hadak ta liam de pu aja pinaklo. Anke non ne neli abang ke matha abang ke anke non ke bang along si kedun ma pu jalo. Passbook, ID, Aadhaar, PAN card, pekok, pini, keponja. Anke poisa tu seme, tangka seme, dak neli kepikang apot, poisa anta alang chepon thuja. Ke konat pen lo neli ta, anke non ke jokeri ta sungkrunglo lasi alamthe ke non la apherangke atum aphan neli ahin pen choro choro lo, neli chopha le chophatlo, anta lason athak si alang non ke arbung along, hem arbung dokok ke, hem arbung si bang aphan si alangliphan ne ning kangsam pen kechohanglo. Chetheng ne charbu nangne vangle vangvoi puja si neli ke kepulo. Non BM sir atum alam abang ke sonlo, kekatdun tangtang pote asopi akleng Sertabon aphan ta pondenoi pusi neliphan nangkepudun, nangkethandun le. Anta neli laso oso aphan papondetji puke neli kroike kroikre, anta hala akibi aphan ta chelongvek nang pusi neli kematha. Alamthe ke non longvek si longvek nangji pusi neli la-an ta kebor-i ponlo. Anke laso ateng pote arloso abang si alang kematha abang si aphu abang si kavelo bon. Tangte nanglitum chebong pasai pasui ason do ma? Ave, nelitum chebong ta chebong be. Anke puja nangle pudok dok huta Hombar arni nelitum bojar ta dun rapet lang, ajo ta program lang dun rapet lang, anke Morbar arni ta pekok hai ta nampi lang, pini pekok aset an nampi lang, anke lata ajo lang nangji puta langdun linlo, anke ami nimek-i kalanglo, anta pupa ne Budhbar arni do jene tene neli lobor kevak dam abang, jene tene damjuilo, laso ahutlo, anke kelet-i ke alam abang ke lapuson alam lelo anke neli ahin pen alangli mane neli chor nohok le dos tame dak hem arbung along chevang aphan si alangphan pavangvek ngoi pusi neli ahin pen kepulo, achor ta achor apoklo, anta alangli nohok le dos tame dak la isi alamthe ke lapuson lo, la oso ta la pine Serbon ne sopi akleng abang ta pine hem arlo luam chokpo chiru ret, anke apai han chehang ret, laso alam si non nanglitum aphan la nangjonai, anke lasi nohok le dos tame alangliphan lo neli chor aphan tame laso abang ke dak nangpale rokji aphan abang ke nohok tame la ili pine donlo, riso ejanglo, ajarlo, ke le itum Karbi an angdeng mate do-an sitame nangripidun tha pusi neli ahin pen lam abang lasi nangchoningri thulo. Tangte nangli hem asor dunde angko phone kachingki ason thek ponlong ma? Mane neli ahin pen lata angko ingke nangkok lepo. Lapen ingke nangkok lepo. Alam ke aphrang aningkan mane non apuja abang le cho aningkan si apuja aningkan abang mane lata haso angdeng ahut abang ke kedunji pusi haso ta phone ta neli hem ta neli ta phone do, laso phone ke pene phone battery ave pupo nephan nangthanji. Anke phone battery ave pupo, phone battery ke do ke dopo, anke gari keton alongsi neli ahin pen hangpo, nangthon tha, ilomso pupo, nangthon thelo, haring samlo neliphan nangthon ke. Lason jasi haso aningkan a-section ahut ta laso si, lasonsi klemlo. Haso ahut abang Tokbi hem arloso abang neliphan nangthan ser. Anke laso nangthan pen, Tokbi hem aphone pensi, angko ikhuri si, nangkhuri pisi, dak kevang hem chevang thulo, laso neli chor aphan nang lasonsi chingki pute, pu neli arju arju, lason kosonsi nangso number kelong loklo pu jasi neli arju he, karju lok abang ke. Tangte nanglitum arong amen chethan tha. Nelitum arong ke Hontoron Rong. Nangli men? Neli men ke Jonasing Teron. Nepo amen Kangbura Teron. Tangte nangli chor aphan ke prapjin pen nangli hem chevang sera ko pusi nangli ahin pen chotini ponlo bo. Oh, lason lo, mane lason nangkokpo neli ahin pen ke, athe mane neli ta ove odon pen keche-en, kechedo pen ke ning kangsam pensi keche-en mati. Lasi ove odon pen keche-en kechedo pen ke ning kangsamsi keche-en kechedo po. Anta lahenlo aphoto ke nanglitum, lahenlo aphoto ke lang-iknon, laso aphoto abang nanglitum pine ri-ik tha, laso aphoto lang pensi. Anke oso inut akibi dolang chepondet, laso oso la inta oso ke chepon vekji ke. Lasi nangri-ik tha pu jale he neli pen ke. Ante non kepondet oso arta ko-an ne? 2 bosor bela. Amen koson ne? Sertabon Teronpi. Tangte nangli hem asor amen koson ne? Molaya Beypi. Tangte nangli hem asor achor tha, achor lo pen arong amen koson ne? Lake Berong, Bimarok Rong. Konat ahavar ne? Lake Jongthung. Amen koson lo? Saringbon Teronpi. Oh, nangpei aphan chingtung ma? Festival langdun ma? Oh. Nangpei aphan vang sera pusi nangchoningri lo bo. Nangpei aphan chingtung. Kopisi nangli ahin pen pupo ladak? Dak kepuja thike, neli chikli, neli chikli muso lo ladak ke. Laso oso apo abang ke neli bong lo. Anke hala apei ke lapulo. Aphrang pen ta dak dobom, dobom, dobom lo si hok api dorbar ta kelodun komlo. Non pen ke dun, non aphong abang ke dunde henjang. Ani jom ateng lo jom pini pekok sop pon-et ke. Document pon lor lo. Pulote non aphong abang ke pavang aphan nangchongdukdun lo. Sar atum. Apot nanglitum aphan nangripi tha pusi nangchongduklo. Halak ako bhem asor abang ta bhul. Kedunji pulote la akleng ta kepondet nangpo te lake. Hala neli korte bari atum ta docherlo. Laso alam abang. Hala puta mo oso longlok lote hapu abang nelitum nirpo he. Arjupo he, kosonsi nangpei keningje thekserlo pupo he. Labang ke anke non ke jo. Kechilot puta kali. Ako kereng et hem le kechedo rat angthik do ta li kechongdat tong chongdat nang ma. Penang dokok ke lake, ahut pen dordi phophe ke, ahut pen ke chongdatpo, chotulupo. Ko-an ne po amen abang kangdak ketulu, rubor kerot, areng ahui plom plom. Bihem asor ke la-an anta ave he, kipudamlo pulote. Ako la, ani sita neli damlo dei, neli ning kipung si kedam, sender pote hok rungham dei. Ake. Ako hala neli korte aso akleng aphanta, atur pu, di. Atur aphanta ne sender pe runghamlo. Lasi nangmeng pongri atur na. Nangtum helo abi kanghoi pusi pulo. Ma bari abang nangthaklo, kali te oite, netum ta bai bilo, a-oso si hoilo, pute nangchethak, nangthak andeng ke bari na. Ne non ma nangkethur kang-oi de anta pukang la. Aman ke, kedam ta tempo si, churi chura si choro japon lo he. Avedet ta. Ke non abang ke a-oso aphan, kepavang aphan bor-i noi, behem asor abang ta bor-i nangpo, lapu atum ta bor-ipo. Labang, la-an avelo. Tangte, nanglitum adon rap ahin pen ke prapjin pen chevang sera ko potong chun. Oh, son nangkokpo jo. Hala apei apo atum ta son ningjedun nangpo. Ako netum ta ningjedunlo. Apo hala behem asor ta alangtum phone nangchetheklong-etpo ke ajat akam alam ta. Tangte nanglitum ahin pen ke laso asopi abang ke kaprek along dunjuilo pusi. Lasonsi kemathalo, lake matha-itlo, laso alam nangkevang along dunjuilo pote nelitum matha pamelo lake. Matha pame nangkoklo, pini jiso uthai ponlo, document socument ponlo, poisa, phone lok ta duita alang kepon nangpi akamlo di. Labang ke ning oila. Hem asor chematha pame. Osomar abang ko-an ne? Osomar abang hini lo, danong nidung nanglo dunkok abang ke la akleng lo. Akibi abang ke pon-ikdetlo. Ke kematha kesungdun nang ke jo. Ani sarpi tu. Apesa. Sonja diklo jo. Si nahok pen tame, longte dak vante pa jalo. Van. Chebong chingchek ason ke ai bo. Ave, ave dun longle. Pinanso pulote chipu pasai paso chedopo he. Ma kalima. Labang pute. Pin lapu henlo ladak. Neli donlo, neli ongsolo, neli ongsar asopo sita. Laso abangpi ke, achor abang ke Moloya Terangpi. Alangli konat tong malong tong dun ne kodak tong le ne, nelitum chinine. Lasi Moloya sita. Nangli hem nangli re nangliso banghini do ke hala inut pondet, ako inut hem akleng bang nang. Lasi nangli matha era, chematha pakar dak ke chipuji cheng hem, chevang tu. Lasi nangliphan nangchini dilo, Moloya. Ko-an arni si la hem pen kedam la? La hem pen kedam an ke, ya, Budhbar pote, kei tarik hobo? 1 tarik. Festival ahut. Festival ahut. 1 tarik Budhbar festival arni. Lasi alangli puja kelang aji pulo, oso chepapon chinglo. Lapen dak hem nangle dalo. Tangte la. Nangpu anta. Nanglitum adon arap atum langdun diang kuhut. Chebong pasai pasu do ma hem achor pen. Lason abang theklong longle. Theklong longle. Alangli ta aphan ta arjulo, bo chebong athai ke ave pusi nangkethan he. Masi theklong longle, nelitum mata. Tangte la aphrang phrang phone pen kachingki ason do ma kaprek kaprek pinso pen? Hala abang inut banghini ke nangthan, neli abang theklong longle he. Inut banghini ke nangthan, theklong long, theklong long pu nangthan he. Nane latrine kedam ta me ha latrine arep chingki dam ta ho. Ma kopine ta ason chingki ta ho pu nangthan abang ke do. Sita neli abang theklong longle he. Kalang. Tangte la api apo arong konat ne? Api apo arong ke Jongthung Parok Bey arong. Hadak ta lele ma laso asopi? Hadak abang ta alangli ongmen abang damlo. Hadak nanglele pusi nangthan le. Ta long. Mane halatum ta sap dochet. Hala puna bor-i dochet. A number ta halatum si pi puna na kechini ke. Tangte non abang ke la hem pen barjuilo, laso asopi aphan abang ke hem chevang serak pu chiningrilo he. Chevang, hem chevang pu chiningrilo mati. Aso do, aso do, adong ve do ke. Osomar abang ko-an ne? Osomar banghini la akleng lo. Hala inut abang akibi lo alang pondet. Hala ta arloso. Hala ta arloso. La, non akibi pondet abang ke arta ko-an ne? Non akibi pon ke 2 bosor chokot le. Ni kali ni. Te labang arta ko-an ne ya? Labang tong. 8 bosor lo de. Lake ningkan 10 lo. Tangte la hem pen alang kachingthang achoi api ri lapen document hai chepon et theklong, thekpon long ma? Theklong mane, documents? La alangli hem si nangthanlo, alanglitum nangchethanlo, sob ID, voter ID, ba Aadhaar card, jo lahai pik, ni pik ko konta chepon lap pusi karjulong nangchethan ateng. Tangka poisa lahai? Poisa tangka ma ke ko-an tong dolo ne, chinidunde. Hem ta pek kepon jam. Kepon lo. Kepon bang ponpo bang ta khoros dokok si damlo mati. Tangte nanglitum ahin pen ke, purial mate donrap pen ke prabjin pen chevang serak noi pusi. Oh, laso alam si chiningrilo. Nelitum don ahin ma chiningri-un lo. Alangliphan dak osomar do. Hem nangchevang noi pusi nelitum chiningridun thulo.